สมนูติมวยโซมอยลูกครูเมตตาบอกสลายปีประเดชสัมปิตีระบอกพระอรหันต์เด่นประเดชสัมปิตีนั่นคือเนี่ยบานดอยกรบไปกันนะบานเป็นลิงดอกกรบไปเมียนอัฐะประเดชสัมปิตีทอมมาประเดชสัมปิตีนิโรเตประเดชสัมปิตีนั่งปฏิเพียนเนี่ยประเดชสัมปิตีอัฐะ นะทอมแม่อัฐะคือถ้าดังแนวเฮทอมแม่สกอลหนูพอลนะนิโรเตคือถ้าเจ็ดดังเตอร์หนึ่งขนมเทซาบอกมนุษย์ยีขนมนกโกนานกโกนาไอ้นั่นก็ใบหนึ่งขนมกาเจ็ดเทซานั่งเด่นโดยที่เปรียสมาสามปุตตะองตะการประเทศนะสมได้ประโถสมเลงบอกปองโดยเนี่ยประเทศนั่งฉัน ហើយច្បាស់ច្បាស់អត់មានថាទៅសំដែងប្រទេសផ្សេងផ្សេងនគរផ្សេងផ្សេងសំឡេងព្រះអង្គទៅជាមិនច្បាស់ប៉ៃឡាំអីអត់ទេគឺថាច្បាស់ទៅណាគឺច្បាស់ហើយនឹងណាដូចអ្នកចេះភាសាអង់គ្លេសច្បាស់អញ្ចឹងគឺថានឹងហ្នឹងហើយនិយាយអង់គ្លេសជាមួយខ្មែរក៏បាននិយាយជាមួយអង់គ្លេសទៅចិនក៏បានអង់គ្លេសទៅបារាំងក៏បានអង់គ្លេសជាមួយអង់គ្លេសហ្នឹងក៏បានដែរ ก็ชิบะหายเนาะสตอไทยจังเตอร์โดยมาจากดาวมจังเดียวโดยมาจากเพียซาโดยเพียซานที่เพียซาระบักลวนจังนะเปรอะหอนอย่างไรนะหรือก็เนี่ยได้เช็ดดังยังหลอกดังผัววัดระบักสมได้ไปซ่อมกระดิจูนาไอจังนะสมได้เมียนกาโปลในเพียซาลาวเพียซาไทย นะหรือก็เพียซาสร้างสกัดไอ้นั่งเกศสาวกเนี่ยท่าสมได้หาใบดูเชียเนี่ยการสกเกนั่งจังนั่งไงได้สาการสตอจุ่มเนียงเชียเนโรเตประเดี๋ยวสามปีเตี้ยจังนะเต็มนะไอ้เมียนเนื้อขนมอะไรอย่าบกกลเกศสาวตาสกัดเตียนาเกียร์ฮอนเด่นหรือก็เมียนสำหรับเนี่ยได้ฉลาดเฉลี่ย ในขนมการศึกษาเรียนโสดนั้นก็บานในจุ่มเนี่ยเจ็ดดังนั้นไอ้ปะดิเพียนน่ะประเดี๋ยวสามไปตีนั้นคือถ้าใบดังในขนมการสู้การชลายจุ่มเนียงอย่างสู้จุ่มเนียงอย่างชลายจังอ่ะนั่นนะเป็นดังได้ได้สังขัยเป็นไอ้สมโนตีปีประเดี๋ยวนรกโลกเมียนปอนใส่เหมือนเนี่ยการจุ่มงูรมอ การตกใส่หรือมองไอ้นั่งนั่นนะเนียงเราให้นายก็เปรียญรถบานเอาบานปราบโอนใส่หรือบอกโลกเอาบานก่อสร้างสลาชันหายไอโอนใส่นู้ดเบาสมอาสลาชันนู้ดเจียงรอดง่ายสลาแต่จมือหรือมองนู้ดก็บานจีสัสบายเตอร์นั่นไงให้ในใจเด็กสมัครตรังกอดนั่งก็เมียนจมือหรือมองไอ้จังได้บอกก็ปราบจัง การมองหนึ่งตายหนึ่งเชิงเชียงดับชนามเฮยไอ้รมองก็บานคลายพลายเตี้ยเปลได้พิซาเครื่องสมมติใส่โกใส่มอนใส่เตี้ยไอ้เองจ้านะนั่งไงก็คลายจังเต้นั่งไงไอ้ก็บานทบทนามขมายทบทนามขมายไอ้ก็นั่งไงก็ตอบหมดเตี้ยท่า ขยมก็คลอบอยู่สอบเคยอันนี้ขยมบานเชียสัตว์สบายปีจมือระมอโนเชียสัตว์สบายปีจมือระมอได้เชิงบานสะอาดจำนายโอนใส่นั่งก็บานจะสอบเคยหันจังได้จังอ่ะขยมสูตรท่าเต๋อขยมบานสร้างปอบประการเอาไว้ปีไต่ตะเชียด บานจะการรมอจมือยู่มาแล้วนั่งไงเสด็จสมนูสมนูจวบเตะตองอยู่มวยนังไตตะเชียดนั่งเวลลมบะชลายนะไอซาไตบุกรูกาวิหมดนั่งอัตตอนเมียนเอาปอบเปนเอาเวซานุสเตวิจีหล่อหายกูไอขมักเอียนเนี่ยสัว สู้จังว่าเส้นจีเมียนยีนไปดังชลายมาชงันหมดแต่มองแต่อัดดังยมก็จังอัดดัง
chúng ngư chư tràn nông luôn nâng chư chư bông co chư rọp chân nam đọp chân nam chiêng ôm đa đằng thà cam sợi đây bên ta đằng thà ạ của sao mẹ nói nhớ đằng thà nâng về chiều tụ ba bóng bên ta từ sủi tây từ chạm co sát ấy mạch mạch dương mạch đằng cam nâng về là ạ là on từ chân ạ chân nhịp nhóm sau một phây tô nếu chúng lại đây mình bàn chlai ở cục bình linh bò để bò ở trăm ta mầm non bò bò xây để xu tha cà rô bò để xa cầm ấy nó người dương dương tụ tam để chia đọt xem xế của chlai bàn chân thơ chlai bàn thơ bất chỉ thlọc đặt nhai kia ấy chân thơ nó người chết à ai miền rương rao chân thơ rồi rương ít càng bị ba phải trên mến bốn nó bạch cao tê sao ta ba phải cơ bản tay mình đăng cơ bản này mình đăng thật cam xây na mùi cơ bản này hãy xóa thật ba ạ à, cơ xóa nó có khúc cơ đoàn tài ai mà giang tiết có cầm nọt đăng được pháo bàn nhật khăn nâng cư chia rồi bỏ rồi mô hả chân bàn nhật khăn nâng bà mình ca rụp rồi mô thế có ca rụp xê chiệt tờ nâng hãy xóa thật chân từ bên tới của bàn đài thì thấy rưng rứt đây là ó phải xa nà nên để xa là ó đại xa tệ dương ban cầm nọt đăng xóa tu bàn nhật khăn nâng cư chiệt tốc hả chân ạ phần tai ao bình chuyện tha vừa cam à quấy ở trong đường ruột rồi bò nấng nấng chia vì sai rồi bò phải sớm mà sam bớt rồi co vì sai rồi bò phải chê cái bớt à kẹt xa về ấy chân tư nữa nè men chia vì sai rồi bò lục kêu thoa bị cha cai bị một ai chân tư men kêu nâng a chay bàn tên á nâng ai ai bom say của miền sầm nua xua bị ngày sao mình nó ắt bàn an nu về trên cái riệp rộp xây bàn tràn tùm po để chấm nói chấm khăn để sạc xu nó xu một pì bọc bạc cam rồi bao bọc on để treo niên chân cha ấy nè tu sửa ai trao bạc cam rồi on chân tới để sạc cam xây chấm nói nó có ắt toàn đằng đài toàn đằng thà đường ấy đá ấy miền khác của xu thà bè xà đầy bột môn bà rê nè biên thà lẹ bà lô hát ấy nâng có ớt miên rương đáy tên trô ai chân đáy tự bán với tôi tên miên nực khăn ông bây đọc át thà thà ấy chân tử thật đăng thà giang ná có chìa rương ạ có xo nâng ai chân thế nào tôi chìa giang ná có về mình cây rùi em bì ạ có xo nâng ta ạ có xo nâng tam ai phao rốt chân tử thế nào chẳng nhiệt nhôm đừng ở nghĩa dương mình chăm bạch kết hay sang sai ấy tràn pê tê ấy nói từ men tên còn bà bạn chặt pê còn thà còn chư chân còn làm bà chân còn còn thôi cam ấy nó chẳng quy thua đầm bay rô rô cam nằng sọp lư đá nhiệt nhôm để từ quy thua đầm bay rô cam nằng còn thôi cam say cái lỗi việc khơi nớ ông bơ cam nâng còn quỳ xạ mơ đất khơi nè còn khơi phần tay đang chỉ thà khơi nâng khơi khó hơn rồi còn khơi tay thế phần tay còn thà chân rương chẳng đi chẳng nô ai mò sập cột mà sách rương là bọc cột chẳng từ tham bất vi ở miền cây ai sầm khăn đo nặng thở đau xào chiêu tổng quỳ xào chiêu ai nữ hai ai nâng từng óc phong thế sống khăn cứ cầm nắp đăng được phao ba triệu bán khơi tha chiết tốc nâng chia nát ta tới cứ tha cướp cơn cả hai chân miền ấy từ từ nè rằng ro hai nâng đến từ ro hai ở trong nô bàn bàn là o nó về mềm thế cơn sẽ đăng thẳng rương thằng o cả làng pro hai tới bàn hai dễ thò mí hai tóc bạc thử ví tới bàn nâng tới cứ cướp bài chân cướp bài nè hay rương là ắt đôi chỉ nhiệt nhôm pe kla có thà nhôm thôi cam ấy mà đong chư ni mà đong chư nô bờ vô thề rồi nó cam mà tây tạ nâng na thề rồi nó khơi dương ắt miền sa phải nhôm tự nhiên phong chẳng rồi mình khơi tê mà nè rồi mình khơi tê chẳng đôi chỉ giang na có đá ấy cứ cả láng pro hai pro phải chạy đến hai đại ca sang kha thì cả chết bởi mối đại cả nà con cha nhiệt nhôm bàn
sạp rụi hơi vì song kha đi cả cả mẹ cha đi ta và để xăm thị cả ta chia ta được chứ này mà hai của sao đang phẩm bay để chia cả ma về chia ra của sao nóng miên của sao đài chia song kha đi cả hai có miên của sao để chia song kha đi cả hãy sắp từ miền hai chân từ đến tẹt tông chỉ mùi nâng bà đệ sẵn thị tẹt tông chỉ mùi nâng cai chết rừng băng tẹt tông chỉ mùi nâng cho là ca là ca sẽ thiết đau từ chia ấy chân từ ấy tẹt tông chỉ mùi nâng ca khơi bị giao này ca nghi ấy tẹt tông chỉ mùi nâng chùm nạc đăng chùm ni như cỏ mình sâu chùm ni anh con là hay tẹt tông vì mùi nâng ca sợ bài nếu khả năng ủ tâu nâng khôi chân chị đà ơm đà chị hai tùm nẹ tùm nôm thôi ái ác xong kha đi cạ cạ là nè dù tới nhật nhóm nè sạp toàn thế em bì hai đại cá ác xong kha đi cạ chật nâng sạp toàn thế nè ngài toàn mình lủng bạc vô lấy thế cứ này dây chom chom chân tay mà đòn thì chom chom ai đời lại hai đời ca sạc song kha thì cả nó có đôi khi này chân đấy tôi khi này tịch tới tôi khi này bị ạ song kha thì cả cả mẹ chạy thì tạ và đệ san thị cả tá mau chia sạc song kha thì cả mẹ chạy thì tạ và đệ san thị cả ta chân tới cả lạ ca dạ chạy cả tá ạ cả lạ ca dạ chạy cả ta chân tới nâng ai đồ kia trong thả mùi bà đệ sẵn thị đòi ả à sẵn khá thôi chỉ bà đệ sẵn thị đòi sạc sẵn khá chỉ đà hơn nè hãy khăn ông vị phía về ni đầy cá bố sẵn khai thả nè bố cái nâng chất chỉ thò mà chết ai đòi ẩm nạch này sợ bài tặng lái miền ả vác sạc sợ bài chỉ đà hơn Avasa Sapaya Tivasene Kaya Chattanang Kala Pivatao Nâng Kaya Chatt nâng về chọc tệ tôn thì mùi nâng ti gần lại nhà rom nâng hay Avasa nâng cư chì ti srai nâu cư ở rom đây là o nâng có vừa ai chất nâng về prai prua tam nâng còn lại như rô nâu srua lấy nâng tớ có về chất nâng có về srua tớ tam nâng khlạc khlạc phong đai ai miên cầm lăng nè miên cầm lăng cầm hay cầm kron ai ca tớ chia à, song kha rì cạ ban bộp bế tiền nấy tì sô cạ tạ bà rê chạ dạ ta tì hệ nè bộc bệ chạ đại gia chia đàm đại thọ bàn thượng bọn miền tiền chia đàm nông cà môn bộc bế tiền ni ti sậu tiền ni ti sậu nông miền tiền chia đàm cả tạ bà rệ chạ dạ ta ti hệ nè pro bộc bệ chạ đại gia bộc bệ chạ đại gia nông cư cà bập bật bị môn mọc tiền cà bập bật bị môn mọc miền lọt vợ bọn ấy đại chìa ạ à, xong kha đi cạ chân tư nên nâng có bình đá là ấy miền của sao là chìa ạ à, xong kha đi cạ chân tư ấy bật vợ bọn vợ ấy vì môn mốc chìa xa xong kha đi cạ thế có vợ ấy của sao khao tiết nghe cá chìa xa xong kha đi cạ ấy miền cổ sao đại chìa sao mà nó của bê kha cổ sao đại chìa ạ à, sẵn kha sạ sẵn kha miền cổ sao đại chìa nhiên ạ à. Sao bởi dốt bởi dốt chẳng sạc xa tỏ tới được khó nóng hai đại ca bà nhà bay giang sko nhận nhôm chè rục nìa hai khóa nốt cứ sọt ta mà dạ bà nhà ca bì ca sạp đáp mùi á nữa bí cứ chân đa mà dễ bằng nhà càng bí cả kết bấy phía và ní mà dễ bằng nhà càng bí phía và ní cả chùm ra hơn
chấm cả na con cha coi yul bàn đá nó không đường bản nhá để cả bị cả sát đạp bản nhá đào chả cả đường bị cả sát đạp đằng tam đồ sầm ra xa vệ rồi bóc bê sầm ra sầm bốt cứ bản nhá cả đường bị cả sát đạp con nè trở để cả đường bị cả sát đạp chấm á đền mà ở sát đạp thế cứ mình miền bản nhà thì chẳng bản nhà cứ thả cả vì cả sập đạp hà tháng sập ta mà dễ sập ta mà dễ bản nhà cả ta mà dễ để cả sập đạp pro rồi bỏ na để dương mình vô mình đăng mình chết sập đạp tới vô đăng chết lươn nè lươn rồi ha nè pro miền cả sập đạp nâng đâu chỉ sập để cho tôi riêng không sầm nạ lục cứ thả sợ nâng trâu tại sạch đạp cử bởi ọt sạch đạp ọt trẻ chẳng ạ tích thả miền sạch nạ cho tôi riêng hai con để cho nông sạch nạ hay ọt sạch đạp hay trẻ chọc ọt miền này miền đã nhận nhớm miền sạch nạ cho tôi riêng không sạch là hai ọt sạch đạp sạch hay sạch để một tiệm với trẻ đôi kế miền đấy ọt tệ chẳng sạch nâng trâu tự riêng cho sạch lá trâu sạch đạp bàn trẻ nâng sơ nâng chân ạ trở tại sạch đạp cử bàn chè bài mình sạch đạp bàn chè thì xong bây sơ nâng chlát bàn nà của đời chlát bàn nà của đời bài mình sạch đạp cử cứ bàn chè thì chân bàn ớt như nhóm nâng ạ chlát bàn nà của đời ưu bà cài chăm bà cài dô la bàn tay ớt sạch đạp sơ mình sẽ vô từ chăm mình sẽ vô từ dô la bà ớt sạch đạp nâng chân ạ chẳng các bạn thà sát ta mà dạ bản nhà này sầm khăn sầm ráp sao vậy chẳng lại từng phù nghe thế nè sát ta mà dạ bản nhà này sầm khăn sầm ráp sao vậy từng o đại chia sao vậy bà là mày nhiên nâng trâu từ tu bản nhà ca tam rồi dạ này cả sát nè ai bắt đầu bị sát tới chân ta chân ta chân ta mà dạ chân ta mà dạ bản nhà nó cứ bản nhà ca tam rồi dạ này cả kết vì cả cật sập hai vô tập cật như này chứ sập hai vô tập cật ai cật ấy bà nó cứ thả cho những vì cả sập đằng đài vận tai bây giờ bài chạy ở đại tế sọt ta mà dạ bà nhá sầm ra xa vệ chẳng à hay đòi tới chân ta mà dạ bà nhá sầm ra phải phốt nâng phép phải chơi cửa phốt nè hay thiê và nê mà dạ bà nhá nó cứ sầm ra mà nụ tu tư để miên ca sầm ra ọc rôm nâng phần tái chân nam dạ bà nhà này có ai ca được không sao vậy nâng lại từng buông tam rồi dạ đi ca kết bị cha rạc ná để hào thai vô này sao mà nhẹ sẽ ca rạc phong tay nè ca ná bà miên vô này sao mà nhẹ sẽ ca rạc hơi cứ bà nhà nâng ca lần bán tam rồi dạ này ca kết nâng ai ca bị ca kết mà dược bàn chai ở đây sẽ lá sắp ta mà dạ bà nhá chia bà nhá rồi bỏ xa vé chân ta mà dạ bà nhá chia bà nhá rồi bỏ về phút cơ bản tế nên xâm ra bà nhá đó nạ lô cột ra hai tê bản tế xâm ra bà nhá thăm bà ta nên xa vé khác của miên sắp ta mà dạ phó miên chân ta mà dạ phó miên tầng ớt nâng miên tầng ớt nâng hơi xa rộp bà nhá tầng ớt nâng bà nhá để cao rươi rươi nhật nhóp cứ nếu không phía bình yên mà dễ cả rơi rơi nhật nhóp tiền rơi rơi nhật nhóp xùm bay nông phêl na có đó cứ phía bình yên mà dễ bà nhà càng bị ca chùm ra ơn vì thật phía bình yên và thật ca chùm ra ơn vừa chả ra ơn bị tách tư chả ra ơn đôi chứ ca chùm ra ơn tư nếu không sự tập bật hàn chẳng á ca đã chấm ra được khôn ngoan tập thàn yul pi cách bà đi bà được khôn ngoan tập thàn ca na bà cập phong chấm ra tập thàn bà nhã coi chấm ra ơn từ chẳng cập phong tệ chấm ra ơn cổ sao là thố bà nhã nó chấm ra ơn từ chỉ mùi tệ thế nè đôi chi bộc cố cập phong tệ chấm ra tập thàn thế nè tứ sự tệ miền cá cả làng bọc cọt rồi lấp nơi sự phiền vẹn nó cứ cầm phong thật phía bình yên ha, phía bình yên. Nó ngờ đạt đây phía bình yên nâng ấy, bà nhá cát lang tam rồi dịa đây ca chùm ra nâng. Bà nhá cát lang chẳng.
Hay phía vẹn ni ni phía vẹn ni cứ chùm ra nó chả ni mình men phía thạp phía vẹn ni ni nhìn nhôm đồng ơ trâu tạm quy thừa thô bàn hai thạp phía vẹn ni mình men to sẽ đa dùng crom từ mô bàn hai thạp phía vẹn ni mình men nhìn nhôm tình tinh sốt nè tình tinh sâu cột thiên nó sẽ tệ thoa miên nó sẽ tệ bàn tràn toàn mờn mát bàn hào thạp phê vấn đề nộp tệ bịa thạp phê vấn đề này cứ ca chùm ra ơn cứ chùm ra ơn cậu sao là thố tam rồi dẹ này chùm này chạy đấng xên xên chân bẹp nà có bán ao thể trời bẹp nà có bán ao thể trời chế bì xếp trời ọt khó cư sẽ tập bật thàn nâng tay bật đó đại bàn khơi nâu vây cực giang trong lộp đẹp ơ mình mên chỉ sát mình mên chỉ bậc cô tù khô nâng nâng cứ phía bình đi đồ dịt nhôm đang ơ tay anh ta bơ ca kết bì chà rạc nà rươi rươi chân tơ bằng áo chất tơ nực khăn ông bàn giật khăn này chỉ tốc bạn nhật hành đại mình tiên mình men chỉ là bọc luôn u sa kết bị cha đà từ chấn hay tập phe vấn đề để phe vấn đề vừa ở chia ra từ được khôn lòng cả khơi bạn nhật hành nấng có bạn nhà nấng cả làm chia ra chieng môn nà bị môn mong thọ miền bạn nhà muối đòi từ miền ca vô đằng tới bạn nhà nấng cả làm ai từ đó đọc mà thấy sam sập nọ rứa có ca tập để khổ sạp đầm bông sạp đầm bông hãy sạp bằng to tiệt phương ở chá ra nó càng sạp thổ nó có chút thạp phía vần ý và bật tới nó càng sạp thổ phía vần ý phương ở chá ra phương ở chá ra sạp nâng tay chẳng khâm răng sạp ở chá ra đối chứ đấy càng sạp ở chá ra nó có chút thạp phía vần ý đà phía vấn đề răng trái nhầm bấy sạp ở bàn tràn nâng cái phần nhá ca tam rồi dẹ này ca răng trái chi diêm nâng ấy có phần nhá ca làng thân khom răng phơ tiên ở bàn tràn nè để xa xa lại bàn là ô phía vấn đề nó không sơ nó không sơ mà thị nó không phần nhá nâng phần nhá nâng ca làng chẳng tờ ấy mật đào bạn nhà đọc giang rồi có chia sẻ mà tự thệ để sở vật thụ sẻ mà tự thệ đọc rồi hào tha cam mạc sợ cả ta bạn nhà đọc giang cam mạc sợ cả ta bạn nhà màn đó bạn nhà đăng thà sát miền cam chia rồi bọc luôn lục hào tha tê xạ vật thâu sơ ma tử thê tê xạ nâng đọc tê xạ vật thâu đọc giang đai sơ ma tử thê tử tù sô đấng mân bạc đi xạy sơ ma tử thê sô nơi sư đây bật đọc giang đến mùi ạ thê tân năng dô thả tiến đại kỳ ao hái miên thỏ bì ạ thê yết thẳng dô thả ca bồ chìa tôi chẳng miên thỏ bầy ạ thê hụ tàng dù thà cả bồ chìa thông nâng miền phò buồn ạ thê sọ cả tạ tục cả tà nắng cam mà nắng vì bạ cao tần nắng thả lăng vì bạ cao thiệt hình ạ thê sọ cả tạ tục cả tà nắng cam mà nắng thả lăng vì bạ cao dù thà vì bạ rộ bọc cam lõ cam ạ cọc đài vừa hơi miền hay tì pram nó ạ thê ạ giang lô cao dù thà sát lô mô cao nâng lô nít miến thì bà mối ạ thê bà rào lô cao dù thà sát lô tô cao nâng lô khẳng mốc miến bà mất ạ thê biệt đá dù thà côn biệt đá miến bà mấy ạ thê bệ tá dù thà côn bệ đá miến bà mũn ạ thê sát tá ô bà bà tê cá dù thà sát tê cá chi ô bà bà tê cá cầm nát miến hãy đọc nó ạ thệ lô kê sa mạ nạ tê mạ nạ sa mạ kẹ tá
ຈັ່ງຄືຍັງຈັ່ງ đã mình cướp mà lấy nông quê chiên nông từ tết còn tài dục gì đây tôi thả đôi chỉ cái thả nè búa ai giờ đâu nào tiêm phật này tục bàn chẳng à miền bắc đi xa thả búa vừa ấy miền chiên miền mẹ phao ra nè biên giới tê ở miền bắc đi xa tê thấy nè nông nè miền sơn mai tập thể nông score chẳng nói chuyện score chẳng score thả សម្មនៈព្រាមដែលសម្រេចគុណធម៌មានតែមិឆាទថៃអត់ទទួលស្គាល់ទេដូចជាពួនឯរថៃហ្នឹងអត់ទទួលស្គាល់អ្នកប្រព្រឹត្តដោយប្រប្រៃហ្នឹងបានរួចផុតចាក់ទុកអត់ទទួលស្គាល់សោះអត់ទទួលស្គាល់ទេដូចជាពួនឯរថៃទាំងអស់មានទទួលស្គាល់ព្រះពុទ្ធថាព្រះអង្គជាអ្នកត្រាស់ដឹងនៅសាបញ្ញុតញ្ញាណណាអត់ទេដោយសារតែអត់មាននៅសម្មាទថៃឃើញទេ អញ្ចឹងញាតិញោមទាំងអស់គ្នាទទួលស្គាល់ព្រះអង្គទេទទួលស្គាល់ហ្នឹងហើយដោយសារទេសៈវត្ថុសមាធិហ្នឹងទេសៈវត្ថុសមាធិ10ហ្នឹងបើមាននៅក្នុងសណ្ដានរបស់បុគ្គលណាបុគ្គលនោះឈ្មោះថាមានបញ្ញាសមាធិហើយញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដែលរៀបរាប់អំបញ្ញមិញហ្នឹងយល់ថាទៀនមានផលទេទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយ ហើយការបូជាតូចបូជាតូចនឹងដូចជាបូជាមួយនឹងទេវតាជាមួយនឹងស្អីហ្នឹងក៏មានផលដែរមិនអត់ផលទេណាកុំច្រឡំថាអត់ផលការបូជាមនុស្សដែលមិនសូវមានគុណធម៌អីហ្នឹងដែលយើងឲ្យគោរពជូនអីចឹងទៅក៏បានផលចឹងដែរហើយការបូជាធំបានដល់ការបូជាព្រះរតនត្រ័យហ្នឹងក៏មានផលចឹងដែរអត់មានបដិសេធទេ ណាហើយយល់ថាវិបាករបស់កម្មក៏មានហើយយល់ថាលោកនេះក៏មានលោកនេះលោកបច្ចុប្បន្នឥឡូវហ្នឹងមានដោយសារតែមានសត្វដែលត្រូវស្លាប់ពីមុនមកមកដឹកសន្ធិក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះហើយយល់ថាអស់អំពីលោកនេះបរលោកហ្នឹងក៏មានដែរអត់មានបដិសេធបរលោកទេ សមាធិការឡើងមកអត់មានបរិស័ទបរលោកថាអត់មាននោះទេគឺថាមានបរលោកនឹងមានតបពីស្លាប់ទៅមានជាតិក្រោយជាតិក្រោយទៀតចឹងទៅនឹងឈ្មោះថាសមាធិថេបណ្ដាហើយមានបញ្ញាមួយបានជឿទៅតែបញ្ញានឹងបានជឿបានយល់ដឹងថាសត្វដែលជាឧបបាទិកកំណើតក៏មានឧបបាទិកកំណើតនឹងគឺកំណើតកើតឯង ឧបបាទិកនឹងគឺកើតឯងកើតលឿនរហ័សកើតដោយគេរុញគេច្រើនគេលើកទៅដាក់អញ្ចឹងកើតលឿនណាស់មិនចាំបាច់នៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយអីទេដូចជាទេវតាអញ្ចឹងកើតធៀមធំផ្លែតបើទេវធីតាដល់ 6 ឆ្នាំបើទេវបុត្រ 20 ឆ្នាំនឹងទេវតាគឺធំអញ្ចឹងចាំបាច់ធំម្ដងទីដងទីដូចយើដូច នោះយើងទាំងរំនឹងបានធំមកឲ្យត្រូវចំណាយទៅដោះគោច្រើនកំប៉ុងណាបានធំហើយទេវតាអត់ទេគឺធំភ្លាមភ្លាមតែម្ដងញាតិញោមណាហើយពួកប្រែតនរកហ្នឹងក៏ជាឧបបាទិកកំណើតដែរកើតភ្លាមធំផ្លែតសោយទឹកភ្លាមតែម្ដងទេវតាកើតភ្លាមធំផ្លែតសោយសុខភ្លាមអញ្ចឹងណាដែលឡាយតែមនុស្សយើងទេគឺថា ត្រូវចម្រើនធម្មម្ដងទីម្ដងទីទាំងរំនឹងបានធម្មហើយមានគ្រោះថ្នាក់អីណាណាកើតមកទៀតធម្មតាន់ស្លាប់បាត់ទៀតហ្នឹងណាមនុស្សយើងហើយសត្វដែលកើតនៅក្នុងគោមួយចំនួនហ្នឹងគឺអញ្ចឹងដែរហើយយល់ថាគុណមេត្តាក៏មានគុណបីតាក៏មានអញ្ចឹងណាអត់មានបដិសេធទេសមាធិថេកើតឡើងអត់មានបដិសេធគុណមេត្តាបីតាទេគឺមេត្តាបីតាមានគុណអញ្ចឹងហើយឃើញថាសមណព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងក៏អ្នកដែលរួចផុតចាកទុកបានដល់នៅឈានសមាបត្តិអភិញ្ញាហ
chia tu sắp mà thật thể hai tiếng tốt ngay cây nẹ na nẹ na mới chăng là dây vì rương xây nâng bà châu là không sắp mà thật thể đọc nâng hai cứ trâu hai bà mình châu thế cứ vì mình trâu thế nâng sắp mà thật thể đọc giang nâng có chia em nói mùi đầy dương sắc xa tới cũng chặt bằng nơi mịt xa thật thể nè chị bị xét dương mình chưa mình cô nhập a lưng tay mà đong thì nếu bê đại miên sẽ mà được thầy hãy chụp chưa mà cô lập nhập à để phát đặt ọt rương ọt hẹt ọt miên dì rương bất ấy dì rương bao phần trao đấy nâng chụp chưa đâu rồi nà chụp chưa chụp chanh bao kê đâu chụp chanh bao kê đâu xin bố nà nè chanh bao kê rương mà cô lập nhập à xên kê của họ tầm bê thì trọp tầm bê dùm bát xót nâng của chưa tới chân. So, bạn là một tình yêu sẽ đọc nơi bệnh thổ chí bằng tòa.